dalam korong nan salingkah dalam nagari banggo-tanggo ambo jo adi baca kabar sedang diayun di buayan cinta banyak pantangan sabang gak baci tak baramuan cinta ke adik indah bakisah iseso hidup deseso hidup dia denai berjalan pintu rumah mande taisa apo kogaran onde makan dua nala tak jadi
adakan tangan, pintakan doa, untung tak lampau titian suka. Mande jika dieto sansaro diri